Дами и господа, поздрава идва од Росен Талисмана и неговата сапруга Хали, за техните принцеси и за двамата им синове, също така Росен Талисмана поздравява неговият зет Божидар на здраве. Айде кидин ясамен, Айде, айде, саоре прала те мачова самен. Мачова самен. Баро диве авгиве, теди камен ме прале. Айде Божидаре, учите келас, амаре проблеме, амен те бистрас. Мео Росен Талисмана вакерава, ми фамилија мангав те бариовава. Ме шуже чаве те дикава, заедно ме ромњаке ме те пуриовава. Kidin yasamen, sare brala te matjova samen. Мачова самен. Matjova samen. Baro dive avgive, tedi kamen me prale. Ajde Božidare, учите келас, амаре проблеме, амен те бистрас. Мео Росен Талисмана вакерава, ми фамилија мангав те бариовава. Ме шуже чаве те дикава, заедно ме ромњаке ме те пуриовава. Дами и господа,